Kathara tui pāngarumsa. Mangacheealu, ina ngasomida lei. Kaphā, kaphaning masuitālu, kaja i nawui Varena. Ina nali yang ngarumsangmira, ina nali ngachonmira. Ina nali iwui khayuiya yāpāng eina kānmira. Isaiah hilila 43, 1 wui 5 eina tangda, 1 eina 5 eina tangda. Kha ara, O Jacob, O Israel, nali kasā Prohona hithāda hānga, mangacheealu, kaja ina nali ngatangkhuihaira. Ming singda hokhuihaira, ara na iwuina, nana tara lungli zatlala, ina ngasomira, kongli kānlala, makheithui ngasakmara, meitungli zatlala, machuimara, meiwanna machuitārarmara, kaja Israelwui katharapa huikhame Proho chi, huikhame Proho Vare chi ina, nali ngatangmi, ngatangman Egypt mihaira, ngatangkhui khavai Ethiopia eina Seba mihaira, kachiwui vang khala kaja iwui vang na aman kasaka khayākakā sāthuida ina leishilāka. Nali mi eina ngatangkhui, na manglā miyur eina lokhui, ina ngasomida lei, mangacheealu. Amen. Vareli hunakha seihā sāsa. 75 years Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society li phāshok khamiya kala nganaora khamiya kasā Akhava Avā Varivara, nali ningshida malamana. Arui ngazin Varivara nawui kathuka tui ithum pheingarumluishitra. Ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāngasakmilu. Nawui kathuka tui Varivara nawui Manglā Katharawui mangā eina, ngachonkhami mangā eina phaptāngasakmilu. Narāwui ilila nana shichinmilu. Ithumwui khokharum nawui mangāli ningyāng ungkapaiya khokharum ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Rimeithuida ithumwui kasā Akhava Varivarali masotla khayāla ningkashila midalei, awui ngasāranu. 75 years Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society li thanrā khamiya Varivarali ithum saikorana masotmisa kaji hi hāngngai. Iwui khayākashi kala iwui ningkashi local church wui yao kahoma pastor li, kala associate pastor li, kala ali anili sākumda khaleiya deacon bing, women wui kathānaobing, women society wui kathānaobing, youth society wui kathānaobing, nathum katongkhali iwui ningkashi khayākashi midalei. Chieina ngasoda aja Nitrei hiwui Women Society Platinum Jubilee hiwui committee bing, convener kala awui committee bing, kala rāzang kahaiya khongnaiwui yao kahomabing, BWS wui kathānaobing, kala youth wui kathānaobing, kala aja ngazin rāzang kahaiya shitkasanga saikorali iwui ringkaphā, iwui ningkashi midalei. Hiwui pam hi ina phaninga. Aya hili rāzanglaga, iya North wui kashok kazang kachungkha matheimana. Kha ina hili rāzanglaga, Chingjaroi kha hi ajana theikharena. Hishongwui area li kazat hila ajana kharena. nashiwui ram, nashiwui church, society kathāda leikhala kaji matheimana. Kha Varivarali seihā sāmamānda Varivarana chihokharāna kaji iya shitsanga. Chiwui vang eina ninglumthur eina rāya. Hithāda rāzanglaga kha hi kala church hi kala mibing saikorali rātheilaga iwui ringkaphā kachungkha lei. Chieina ngasoda ina phaningkakhuiva, Varivara nana chihokharāna, kha apam hi i deserve masāmana da ina phaninga. Kha Varivarali ningshiya. Chingjaroi Baptist Church wui Women Society bingli ningshiya. Kala Jubilee wui committee bingli, convener committee bingli kachungkha iwui ningkashi midalei. Nathumna hikathā aman saklāk kahaiya atam khami chiwui vang ningshiya kaji hi hāngngaiya. Hikathā privilege hi iwui mirinli aman saklāk eina khuiya kaji hi hāngngai. I GNBA wui einala ringkaphā salam miserdalei kaji hi hāngngaiya. Ajawui Women wui Jubilee, Platinum Jubilee, 75 years kakashung Platinum Jubilee wui celebration nitrei hi ithum saikorawui vang sokhamiya nitrei ngasāranu, kala ringkaphā ngasāranu kaji hi hāngngai. Iwui khayākashi latluida Varivarana mayāmida thanrākhavai da atam atamli kathānnao khami, BWS li kathānnao khami, thanrāmi kahaiya ani ngarābing, achon ngarābing, kala athumwui shimkhurbingli iwui ringkaphā, iwui salam miluishitdalei, kala ningshiya. Varivarana atam atamli thankhavai mida athumwui struggle kachungkha leisāra da phaninga. Kha athumwui struggle kachungkhali Varivarana somida thanrāngasaka, kala somiya. Athumwui shimkhurbingli Varivarana mashoilākla awui ningkatong chiwui alung chili struggle sārākahaiya ani achon ngarā saikorali somiranu, kala aja phungda khaleiya Baptist Women Society li leader sāda thanmida khalei nathumbing saikoralila Varivarana somiranu kaji hi hāngngai. Address sākha kachungkha lei kha i asama kachungkha masātheimaniva, chiwui vang eina iya shampat eina sāhaora. Chingjaroi Baptist Church wui members bing i kachungkha matheimana, kha aman saklāk kahaiya mi ina theimasuilāk kahai lei, chiwui vang i Varivarali ningshiya. Aja speaker sāngarumda khaleiya angathor matuimi kahaiya Reverend Doctor Joel, ini khani ot sāngarumda masāngaranga, kha ina ningyāng unglāk kahaiya akhana. Varivarawui tuili rinsik eina khamatui, kala pheisin sālaga kazat, kala yaohomda khalei theilaga i ringphāya, ini khani khangarum masāngaranga, kha ali ngasomamānlaga inala kachungkha tamkhuidalei. Kala Varivarawui tuiwui aman kasak chi, horchak tachakta shurzatda khalei chi theilaga, matuida khalei chi theilaga ringphāya, khanuithotwui alungli hithāda malinglāk kahaiya, Varivarawui tui tamkhui kazak kazak kahaiya, Chingjaroi khuwui eina shokda khalei, church wui eina shokda khalei hi, church wui sokhamina da khui. Iwui committee leishilāk kahai akha lei, Chaisa da, naramnaona da hāng. Ala Chingjaroiwui einana, kha aruiva khayang sāthuihaira, khayangli fuvāhaowa. Aja hi a ungnika da phaning china, kha a maungthuwa. Iwui committee akha sāda East li furālaga Chingjaroina temtelai eina ot sāda khaleina. Ithumwui committee wui alungli shitsangpailāk kahaiya shanao akhana, chiwui vang i ringphāya. Nashiwui yaonao akha mathālāk eina zatda lei kho kaji hi hāngngai. Kachungkha leidalei, ina kateokha iwui ngasotnao sākasā, sāda khalei Robi Zolong thei, aja ala marāthura. Kha Chingjaroiwui eina, ina kateokha kathei leikasā chi iwui vangva kachungkha ringphāya kaji hāngngai. Aja Varivarana hikathā khamathā atam hitharanli, awui tui matuikhavai, ili khamiwui vang, hithāda hāshokkhavai opportunity khami hi, ina Varivarali ningshiluingai. Varivarawui sokhami atam ngasāsa kaji hāngngai. Arui ngazin ithumna matuingarumki kaji, ili mikahaiya tuipong chi Prohowui pāngna tharal zatmi kajili, Isaiah chapter 41 verse 10, kala Isaiah chapter 43 wui eina, verse 1 wui eina 4 eina tangda kala passage ngatei ngateidawui eina ithum pheingarum khavai sāsa. Athang laa 195, Prohona tharkhami, tharzatmi kaji chi laala sāhaira. Aja ngayāva Varivarana 75 years chang, kum 75 BWS li thānrāmi kahai hi kapai maningmana. Machukvālaga, Varivarana somida thānrāmi kahai, Varivarana nganaorāmi kahai, awui tharzat khami, ili langmeikharda nathumna theida leira. Aya ina hili pam mamanlaga, achon akhana, Chingjaroiwui shanaobingwui kahāng chi, history bing chi ina nganālaga, as, Varivarana sokhami ramlāka chang kaji hi shānkhui. Nathumwui shanvai chonvai yanglaga iwui ningli, as, machang kha hi Varivarana somilāk kahaiya khana. Shanaobing hi pāngthem themlākda lei chang kaji hi shānkhuiya. Da Varivarali masotmi khavai kachungkha lei. Ajawui Jubilee hiva, Jubilee sākha manganang khangarok kachungkha lei, chiwui history va makhaleiva maningmana ishiva. Nitrei akha sāhaora, jiakha iwui aming mazangna, zanga, o hi thāki jina, o chi thāki jina, spelling chi mamashungmana, mashunga kajiwui, iwui shang zangki jina, na chi, china phuiya da Jubilee hi mathālāk eina Varivarali masotmilaga mayonkakhuipa maningla, Varivarawui mangāli nur ngaharlaga Jubilee mayonkhuilaga kakup atamli nur khangaharwui khararchan kachungkha shāpapama. Kha Chingjaroi Baptist Church leikashiya hiwui members bing, Jubilee va, nawui shimkhur, iwui shimkhur, nali, ili masotmi khavai atam maningmana. Varivarali masotmi khavai atamna. Chiwui vang eina, members kachivana, na khipākhala chi malaihailaga, nawui, iwui Varivara kala iwui shimkhurli, ili thānrāmi kahaiya Varivara, ajawui nitrei hiya, nali masot khamiya nitrei ngasāka kaji hi, ithum ishi hāngsāngasaksa kaji hi hāngngai. Ithumna scripture li khayang atam chitharanli, Varivarawui pāng chang, Prohowui apāng hi khayang atam chitharanli, hiwui symbolize kasā hi pangshapli hānga, pangshap, kala thānkhami, ngatangkhamiya, kala Varivarawui otsakbing, kala otsak hili khayang atam chitharanli, power, pangshap, thānkhamiya, ngatangkhamiya, kala otsak hi kachili theikhala jiakha awui creation chang ali kasem chili thei, kala bichar kasā chili thei, kala salvation ngatangkhami chiwuili thei da hānga. Kala Varivarawui pāng kaji atam chitharanli, Prohowui pāng kaji atam chitharanli, hiva pangshap, Varivarawui sāshap pangshap chi, chi kahāngna kaji hi hānga. Varivarawui sāshap pangshap chi, ithumna kali theikhala jiakha awui otsakbing chang. Ana okathui kala mikumo hili leida khalei katongali ana kasem atam chitharanli awui pangshap chi, chili ithumna thei. Kala bichar kasāli thei, awui ngatangkhami chili thei. Varivara kaji hi, Proho, Lord kaji hi angathor speaker na mathālāk eina matuimi kahai chi i ringphai, chieina i chili kachungkha mavāmara. Kha Varivarana ithumli thānkhami chang, awui pāngna ithumli tharzat khami, Varivarawui pāng hiya, awui sāshap pangshap chang, chili pheisin sālaga aja ithumna machukngarumra. Eina hili Isaiah 41 wui verse 10 kala 13, Psalm number 37 verse 24 chili khayang atam chitharanli, Varivarawui right hand, righteous hand, Varivarawui khamashunga pāng china ithumli ana uphold sāmira. Ithumli ana, kathāda hāngsi da, uphold sāmira, kala nguimira, kala pangshap sangmira, kala ngachonmira kaji hi hānga. Ma nana zatlaga stumble sālapai, kha makongluimara. Khiwui vang eina Varivarawui yāpāng china nali ngachonmira kho, chi nali khāngkhuimira kho, chiwui vang eina na makongluimara kho kaji hi Varivarawui tuili ithumna kathei samphanga. Psalm number 139 wui verse 10 li khayang atam chitharanli, Varivarawui pāng china ithumli thānmida, ithumli vāmkhuimida, ithumli ngachonmida, ithumli protect kankhami chiwui mangā eina ithum makongluimara ji, Varivarana thānmira kaji chi ithumna chili kathei samphanga. Hiwui verse li khayang atam chitharanli Varivarava apam kachivali lei kaji hi, Varivarawui presence chi leisera kaji hi ithumli hāngchithei. Exodus chapter 6 wui verse 113, 3 li kapā atam chitharanli Varivarawui sāshap pangshap chiwui pāng china, kala awui otsak china, awui sāshap pangshap pāng china Israelnaobingli Egypt wui eina ngatangshok khami chi kapihai. Kala chili ithumna Psalm number 98 wui verse 1 kapā atam chitharanli Varivarawui pāng china Israelnaobingli khayui chi mi, yang, enemies yang, chiwui eina ngatangkhuimida, yangkashiwui pāng eina ngatangkhuimilaga khayui chi samphangngasaka. Awui mibing chili redeem, awui mibing chili kanmiya kaji chi ithumna kapā samphanga. Kala Deuteronomy chapter 7 wui verse 19 li khayang atam chitharanli Varivarawui sāshap pāng china makānshoklaga awui mibing chili ana awui pangshap eina Egypt wui eina Israelnaobingli thānshokmi kaji latluida ithumna kathei samphanga. 1 Peter chapter 5 wui verse 6 li khayang atam chitharanli, nathum Varivarawui mangāli humble sālu ji. Khiwuivang khala jiakha, a Varivarawui sāshap pangshapa apāng china kharā atam, kharā atam chitharanli nali ana khangkāmira kaji hi kapi chang. Ithumna 1 Chronicle chapter 6 wui verse 15 li kapā atam chitharanli katonga chi Varivarawui pāng eina rāya da hānga. Psalm number 32 wui, Isaiah chapter 9 wui verse 5 wui 25 kala 9 wui 12 li latluida khayang atam chitharanli Varivarawui pāng hi, yang ana kapar atam chitharanli, matailāk eina sāngui kahai atam chitharanli, morei sākahai atam chitharanli, ana bichar kasā rāya da. Awui pāng eina bichar sāya kaji hi hānga. Psalm number 32 wui verse 4 kapā atam chitharanli, Davidna awui morei thumpamda leilagawui kachot kahāng atam chitharanli, Varivarana awui pāng chi, kharitta pāng chi parmida, Davidwui mirinwui kachot atam chi chingsai. Chiwuivang eina Varivarawui pāng kaji atam chitharanli, ana parlaga bichar kasā atam chitharanli, ana kapar atam chi Varivarawui pāngna para kaji hi signify sāi. 2 Chronicle chapter 6 wui verse 15 kapā atam chitharanli, Davidli Varivarana awui khamor eina promise sāi da, kala awui pāng china ana promise sākahai chi ungshungsaka da. Varivara hiya sāshap pangshapana. Chiwuivang eina, awui mangā eina Israelnaobingli thānshokmilaga thānkazat, kala awui pāng sāshap pangshapa china Varivarana Israelnaobingli kachungkha sāchithei, kala athumli ana Varivarana thānzatmi. Chimangla jiakha Isaiah chapter 49 wui verse 16 li khayang atam chitharanli ithumli mathālāk kahaiya akha hāngchithei, Varivarawui tuina hāngchithei, ina hipa hi pāshokngai. Isaiah 49 wui verse 15 eina 16 li hithāda kapi. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has borne? Though she may forget, I will not forget you. See, I have engraved you on the palms of my hand. Your words are ever before me. Varivarawui lukhamashan chi hili ithumli hāngchithei, ana personal care, ithumli ana kayākha care khuimikhala, kayākha leishimikhala kaji hi avawui leikashi eina chāndam sāi. Kha matailāk eina hili, na mangda khaleiya nao china, nao chili ava china malaishaprala, Kala ana pharāda kahai chi, have no compassion on baby chang. Ana pharāda child chi nao chili, ana malumashanmimarala, kha yangtāshungkha, though she may forget jite. Ava china, awui nao chili malaihaisai chilala, I will not forget you, jite Israelnaobingli. Awui naongarā sāda ana hokhui kahaiya mibing chiliva, ana kahāngpava, iya mamalaimara jite. Nathumli iwui pāng chili engrave sāhaira jite, haihaira jite. Ina hi machuklaga, ithumwui Tangkhulwui mirin chi ngahiulaga, wukhananglāk chidala, ithum shanaobing hi acham mathālāk kahai shanao kachungkha makhalei thāda. Aruihonva preinaobingna namangda khaleiya nao chilila chiho kashap kachungkha leihaira. Marakhali chikathā chi phaninglaga wukhanangna china wo. Kha hiwui Bible text chi khayang atam chitharanli ninglumthur kahai akha chiya, avana chiyākha ana pharāda kahaiya nao chili avana malaishaplala, ina nathumli mamalaimara jite. Nathumli iwui pāngli haikahaina, personal care. Varivarana ithumli chiyākha care khuimi. Varivarana ithumli chiyākha leishiya kaji hi Varivarawui tuina hāngmi. Varivarana khisāda ithum mikumoli, yang matailāk eina Bible li yangzangakha Israelwui khararchan eina hāngakha Israelnaoli, kala Varivarawui mibing chili, khiwui vang eina Varivarana ana chiyākha leishida tharar zatmihaokhala. Khiwui vang eina chiyākha leishida ana protect sāmihao. Yang kya, khiwui vang eina chiyākha leishida ana provide sāmihao, mizā mimanghao, lead sāmihao, thanzatmikhala kaji hi khayang atam chitharanli, Varivarana Abrahamli tuingashit sākahai chi phaningungi chang. Varivarana Abrahamli hoshoklaga, Varivara eina Abrahamli ani khaniwui tuingashit chili khi hāngkhala jiakha Varivarana Genesis chapter 17 wui verse 7 li, kala Genesis 17 wui verse 8 li hāngkahai chi khikhala jihaiakha, "To be your God," ina nawui Varivara sāra, "the God of your descendants after you," chang. Nawui naothunbingwui Varivara chi ina sāra jite, ina nawui Varivara sāra. Kala nawui naothunbingwui Varivara chi ina sāra kaji hi Varivarana Abrahamli tuingashit sāi. Varivara eina Abrahamwui covenant na. Kala covenant chili kahāngpava, na kala nawui naothunbing ningtonglāk eina iwui, ili zatngarumlu jite. Kala blameless chang, achuk maleilākla ili zatlu, ngarumda zatlu kaji hi hānga. Kala kahāng nganālu jite. Iwui kahāng nganālu, to obey God, chang Varivarawui kahāng nganālaga, ana mikahaiya commandment bing chi na hailu jite. Saklāk kahaiya covenant na chang. Varivarana Abrahamli, "I nawui Varivara sāra kho, nawui naothunbingwui Varivara sāra kho," jite, "Na iwui mi sāra kho, kala iwui kahāng nganāra kho. Ina nali shiyan chikan mikahai chi na mayonki ji kho," kaji hi Israelnaobingli, Abrahamli Varivarana chithāda hānga. Chiwui covenant, Abrahamli mikahaiya covenant tuingashit chi, awui naomayara Isaacli phāsai, chiwui thili Jacob, chiwui thili Israel. Aja Jishu Khristawui mangā eina chiwui sākahai covenant, Abraham eina Varivarawui ngarumkahaiya covenant chi, aja ithum Jishu Khristawui mangā eina aja ithumna inherit sāda lei. Jishu Khristali khuisang kahaiya miphu kachiva, chang Jishu Khristali iwui huikhami akhavana, my Lord and Savior, chang iwui akhava, iwui huikhami akhavana da khuisang kahaiya mi kachiva chili, John chapter 1 wui verse 12 na kahāngpava, ithum hi Varivarawui nao ngasāhaowa jite. The children of God, shanaola pai, mayarnaola pai, Jishu Khristali khuisang kahaiya ithumbing katonga hi Varivarawui naona. Chiwui vang eina aja ithumna ningkhamong maleilākla, ithum Vareshinaobing, ithumna, ithum Varivarawui naona kaji hi, ithum chiwui vang eina mailemlāk eina hi hāngkashapna. Khiwui vang khala jiakha Varivarāwui tuina tuingashit sākahaina. Varivarāna Abrahamli covenant sākahai, tuingashit sākahai chi aja rāshungda makairang. Varivarāva ning katonga Varivarāna. Ana ina nawui Varivarā sāra kho da hāngkahai tuiyār chi, kala tui chi, tuingashit chi aja rāshungda makairang. Ithumwui Varivarā sāmichingda lei. Chingjaroi Baptist Church wui kala shitkasangnaobing ithum saikorawui Varivarā chi aja Jishu Khristana Varivarāna sāmida lei. Chiwui vang ithum ringphai chang. Khiwui vang eina ringphāhao, awui ning katong, ana tuingashit sākahai chi makailākla aja rāshungda ithumwui Varivarā sāmida khalei hi ningshinai. Varivarāwui ning katong hi phaningvālaga awui faithful kasā ning katong, awui promise sākahai makakai chi phaningvāakha ringphānai. Chiwui vang Varivarāli ningshichingra. Varivarāva awui tuingashit hai, kakaida khalei aja tuingashit mahairarla chang, Varivarāwui naongarāna da kaho ithumbing hi Varivarāwui tuingashit chili zangkahai kahāng khanganā kaji hi kachungkha ithum kahāng manganāramana. Ithumwui ningkhān, ithumwui sākhangai, ithumwui vākhangai chili ithum vāi, shāi, zāi, zatta. Kha Varivarāwui lukhamashan aja rāshungda matanghaimana chang. Awui covenant tuingashit Varivarā sāmira kajiwui vang eina, aja nalila, ilila, nawui shimkhurlila, iwui shimkhurlila, society li, church li, saikorali Varivarāna thanmichingda lei. Ana ngākmichingda lei. Ana mizā mimangchingda lei. Varivarāna ithumli ngachonmichingda lei. Varivarāna awui tuingashit chiwui mangā eina aja ini khanili chang tharar zatmida lei. Matanghaimana. Awui leikashi masuitālākla ana thanmi. Hi khayang atam chitharanli Varivarāna awui promise sākahai chiwui mangā eina awui raobing, chang, awui raobing, awui mibing chili ana tuingashit kasā chiva, "I will be with you," jida. Kathānna kashok atam chitharanlila, Moseslila, Joshualila, chang, ina ngasomira kho jida. Kala, "I will never leave you." Ina nathumli mahorhailākmara. Chang, forsake la masāmara, kha nathumli ina thanmira, ina provide sāmira, chang, nathumli ina ngakuimira kho, tharar zatmira kho kaji hi Varivarāna tuingashit sāi. Kha khiwui vang eina Varivarāna hiyākha leishida Israelnaobingli, kala ithum Varivarāwui mibing hili hiyākha leishida ana promise sālaga ina ngayur zatmira kho da hānghaokhala da latluida yangtākha, Isaiah chapter 41 wui, kala 43 li, Psalm 139 li kapā atam chitharanli, athang Bible pāmivana mathālāk eina pākahai chili zangserda lei chang. Mangacheelu, makhananglu, ning masuitailu, ina nathumli ngayurmira, ina nathumli thanmira, khiwui vang khala? Nathumli ina ngachonmira, nathumli ina pangshap ngarumsangmira, khiwui vang eina khala? Latluida yangzangakha, "I am your God," jida. I nawui Varivarāna jida. Chang. Laga Isaiah 43 li khayang atam chitharanli, hiwui Bible passage hi mathālāka wo. Hili Varivarāna khi hāngkhala jihaiakha, ina nathumli kasemna jida. Chang. Nathumli ina form kasāna. Nathumli ina ngatangkhamina. Chang. Nathumli ina aming eina hokakhuina. Nathum hi iwuina jida. Nathum hi aman saklāka jida. Nathum hi khayākakāna. I hi nathumwui ngatangkhamiyana jida. Varivarāna Israelnaobingli kha, I hi nathumli ngatangkhamiya chi ina jida. Nathumli ina leishiya jida. Yang, Bible li Israelnaobingli Varivarāna ngahāhāng eina, "I love you," jida. Iya nathumli leishiya chang. Nali ina leishi kho, jite. Nali aming eina hokhui kahai kho. Chiwuili latluida pāda sumakha, created, chang, nathumli created for my glory, jite. Nathumli ina mikumo ithumli kasem hili kha. Iwui ming temate khavai ina nathumli kasem kho, nali kasem kho, kaji hi hāngi. Chiwui vang eina Varivarana mikumo ithumli matailāk eina ana hākhui kahai, ana kapangkhui kahai miyur Israelnaobing hi kayākha ngakaishi sālala, kayākha mathar sāi jilala, kayākha kahāng manganāi sāi jilala, Varivarawui leikashi chi leihaowe. Varivarana thānkhami chi leihaowe. Khiwui vang eina Varivarana semhaowe. Ana hokhuihaowe. Ana iwui mi sāra da kapangkhuihaowe chang. Chiwui vang eina Varivarawui mangāliva ithum hi aman saklāk kahaiya, khayā shipailāk kahaiya, chikathā mi ngasāthuihaode. Chiwui vang eina hili verse 2 li kahāngpa chi chine. Nathumli ina aming eina hokhui kahaiya, iwui mi sāhaokida, nana tara lungli zatsai jilala, tarana nathumli makhaithuimare chang. Kha mei lungli zangsai jilala, meiwonnala nathumli machuimimare. Khiwui vang eina ina ngasomire ji. Ina tharar zatmire. Ina thānmire kaji. Varivarana ithumli hiyākha leishiwa. Marakhali phaninglaga ta awui leikashi hi deserve sālākla da nana ina phaningsi chiakha, khalattana phaningkhuire. Marakhali i deserve masāmane. Nina kahāng thāda, Varivarana nali hiyākha lumashanmida khalei, leishimida khalei, thānmida khalei hi, ta i mathālākla, i deserve sālākla da, i khalattana, i khalattali ngahānakha, ina thei i deserve masāmane. Kha i Varivarawui lumashan khamine chang. Chiwui vang eina ana hili Varivarawui tuina ithumli hāngda khaleipa chiva, ithumna ali kayākha ngakaishi sālala, Israelwui miyurbingli awui miyur sāra da kapangkhui kahai. Aja ithumna Varivara chili iwui huikhami akhava sāra da ithumna mayāda kapangkhuilaga kazat chiwui mangā eina ithumwui kazat kakar kachivali Varivarana lumashanmida tharar zatmilākde, ana thānmilākde. Ithumli konglui kapai kayākha eina Varivarana ithumli khāngmathotmide, ithumli shimenmide, ithumli thānmide chang. Ithumli Varivarana hiyākha lumashane, khiwui vang ana kapangkhuihaowe chang. Awui miyur sāra kaji hi ana kapangkhuihaowe. Chiwui vang eina Varivarana aja awui pāngna, awui sāshap pangshapa pāng china ithumli thangkachida ithumli tharar zatmida lei kaji hi mamalai ngasakngaimane. Chiwui vang eina Varivarana ithumli awui tui eina kashirlaga hāngda khalei chiya, mangacheealu chang, mangacheealu. I leida lei chang, mangangalu sai, i leida lei. Ithum Vareshinaobingva marakhali ngachee sālāke. Akhama khi shokni khala, o i hithāda matailāk eina preinaobing ithumva anxious sālāke. Kha hi Varivarawui tui chili yangchangakha ninglum thurhai jidala. Khiwui vang eina tara lungli zatlala, tararnala ithumli masāzimare. Meiwui lungli horsangsai jilala, meinala ithumli machuimare. Marakhali chi phaningakha machang, ithumwui mirinli kachot kachāng kachungkha samphangre. Kha hiwui text eina ithumli ninglum thurkahai mi, khiwui vang eina Varivarawui naongalāva naomayara sāhaokida, Varivarana kapangkhuihaokida, ithumli Varivarana ngasomi, ithumli Varivarana thānmi, athang ana tuingashit sākahai, ina nali kalikha mahorhaimara kho, ina ngayurmira kho kaji hi ithumwui ningli mamalai ngasakmane. China ithumli ninglum ngasake. Aja rāshungda ithumli Varivarana pangshap ngarumsangmilaga ithumli thānzatmi. Isaiah 41 verse 10 li kahāng thāda, ina nali pangshap mira kho, ina nali ngachonmira kho, iwui khamashunga yāpāng hina nali uphold sāmira kho, chang. Nali ina thānmira kho, ninglum thurkahaiya Varivarawui tuingashitne. Ithumwui Varivara hiva Tuingashit sākahai chi makakaiya Varivarana. Ana thānmira jiakha thānmi chang. Chiwui vang eina Varivarawui tui hi kahāng thāda Genesis to Revelation promise mangna. Varivarana nana hithāda sāakha ina hithāda ngachonra kho da. Varivarana promise sākahai katonga hi, ana tuingashit sākahai katonga hi Varivarana kaihaowa kaji maleimana. Abrahamli tuingashit sākahai chi aja rāshungda ithumna chiwui sokhami samphangda lei. Chi ithumwui Varivarana. Chiwui vang eina awui tuina ithumli hāngmida khalei china chang. Kala Psalm number 139 wui 10 li kahāng thāda, ithumna katāli zatzavai sālala, kazingram kachokta rā kathukli zangsai jilala, iwui pāng china chang nali guide sāmira jida. Varivara ithumli machihohaimana chang, machihomana. Awui presence chi ithumli leishona chang, ithumli leimichinga awui presence chi. Chiwui vang eina Varivarana tuingashit sākahai chi ithumwui vangva sokhamina. Chili pheisin sālaga ithumna khangachee atam chitharanli, ithumna doubt khalei atam chitharanli, confuse kasā atam chitharanli, kala ithumwui mirinwui shongza kazat atam hitharanli, katun kakā atam ngavaokida, chiwui atam chitharanli, ithumna ngazan kahai atam chitharanli, Varivarali yangkālaga, Varivarana somira kaji chi claim sāki kajina. Kha aja ithum kachungkhana claim masāramna. Varivarawui sokhami kachungkha ithum claim masāramna. Khiwui vang eina ithum Varivarawui tui hi mapāthu. Varivarawui tui mapāakha, nana ina kathāda porakhala, kathāda claim sārakhala, ithum kathāda theihaora. Chiwui vang eina Varivarana somira jisai jilala, ithum kachungkha Varivarawui sokhami ithum mapokhui theimana. Chiwui vang eina ithum ngazan khangai ngazanda lei. Kha aja Varivarawui tuina ithumli hāngda khalei, awui sāshap pangshapa pāng china ithumli tharar zatmira. Mangacheelu, chang, makhananglu. Ina nathumli pangshap ngarumsangmira kaji hi, thānmira, ngachonmira kaji hi, Varivarana ithumli hāngchithei. Israelnaobingli lamhāngli kazat atam chitharanli ithumna thei, Exodus 14 wui 19 li khayang atam chitharanli Israelnaobingli ngashun muiyawui phākrana thānmiya jida. Ngayā meiwui phākrana thānmiya, Varivarawui presence chi, kala a leida lei kaji chi Israelnaobingli hāngchithei. Kali ngasāmra, kathāra kaji hi Varivarana shongfa chi chithei jina, ngasāmkhavai chi chithei jina, Varivarana chithāda Israelnaobingli thānmi chang. Chikathā Varivara chi thikahaiya Varivara maningmana. Ajala ithumli ana thānmira. Ithumna Varivarali yangkakā atam chitharanli Varivarana ithumli thānmira. Chi awui tuingashitna, chiwui vang eina ithum makhananghaisa. Kha Varivara chili polaga, Varivarawui ningyāng khaung chili ithum ringkhavai sāra. Kala ithumna Psalm number 23 li, popular sālāk kahaiya Psalm na 23. Hi kapā atam chitharanli Davidna Varivarali yangkālaga kapikahaiya laa sem hili khayangli ninglum thurhaida. Ya, Varivara hiva ithumwui yaokahomana chang. I khikha mavātmana jida Davidna. Kala ana thānmi, chang. Khamathā, khamathā kho khalei apam chili thānvāmi, pasture chili thānvāmi, tara pamli thānvāmi, chang. Iwui manglā chi refresh sāmi, kala ana awui khamashunga pā chi shongfa chi ana guide sāmi, ana lead sāmi, ana thānmi jida. Ina kathiwui khayili zatsālala mangacheemana jida, khiwui vang eina ana, "You are with me," jida. Ya. Nana, na ngasomida lei ji. Nawui rod, nawui staff china, khamsui china, ili comfort sāi. Hiwui laa sem hi pāakha ninglum thurhai. Khiwui vang khala jiakha yaokahoma akha sāda ithumwui Varivara china ana thānmi. Ithumwui khavāt hi ana thei. Chiwui vang eina ali depend kasā atam chitharanli, chang, Varivara chili ithumna yangkālaga machang Varivarana hiva iwui yaokahomana da ithumna kakhui atam chitharanli, Davidna hili kapikahai chithāda awui experience eina kapikahai thāda mashunga ithumli Varivarana thānmi. Aja rāshungda Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society li 75 years Varivarana thanrākhamiwui history hi pheizi ja makānmara de. Kha Varivarana awui sāshap pangshap apāng china tharar zatmikahai, thanrāmikahai, somikahai chi mamalaiki kajina. Da. Varivarana ithumli sāngasakngai chi mamalaingasakngaimana. Phaningungngasakngai. Yang, khiwui vang eina phaningngasakngai, nawui Varivara chili masotmingai, khayāshingasakngai, kala chiwui credit katonga chi Varivarali mingasakngai. Khiwui vang eina, nana Varivarali mihaiakha humble sāhaowa. Nana Varivarali mamithura jihaiakha langsohaowa. Langsohaiakha konglui khavai ngasāhaowa. Chiwui vang eina Varivarana thanrāmikahai chi, chang, o ishāvana thansai, o ishāyina thansai, ishānina thansai. Ringphai. Kha credit chi katonga athumli mihaosi kajiva langsora dena. Ya. Kha Varivarana mayākhami chiwui alung chili, ishāyili Varivarana somida hithā kho jihaiakhava sokhami chi, kala credit chi khipāwuili vāhaokhala jiakha Varivarawuili vāhaoda. Khiwui vang eina, aja Jubilee khamayon atam hitharanli, ithum katongkhana masotmiki kaji chi china. Varivarali yangkhalaga, Varivarana 75 years ana thanrāmikahai hi mapaimana. Chiwui vang eina, ithum saikorana Varivarali ningshisa kaji hi hāngngai. Psalm number 37 wui verse 24 li chi kahāng, hili Varivarawui tuina kahāng, even though we stumble, chang, ithumna china, vākathak khuisālala, ithum makongluimara, khiwui vang eina, Varivarawui pāng china ithumli uphold sāmira, chang, vamkhuimira kaji hi ithumli hānghai. Chiwui vang eina, Varivarawui tuili khayang atam chitharanli, Moses longli, Joshua longli, ina nathumli, I will be with you, ina nali ngasomira, chang, nali ina manothāmihailākmara, chang, nali ina forsake masāmara, maherhaimara, chiwui vang eina be strong, courageous sālu, chang, mangacheelu, nathumli ina thanmira, nathumwui kazat kazat apam chili ina ngayurmira kaji hi mamalaingasakngaimana. Aja ithum katongkhana Varivarawui pāng mayā chili horsanglaga, nana ina iwui mirin chi hamsangla, nawui mirin chi hamsanglaga kazat atam chitharanli Varivarana ithumli discourage masālu, mangacheelu, makhanangngailu kaji hi phaningunglaga kazat atam chitharanli ithum ning lumthurhaira kaji hāngngai. Lamhāngli thankhamiya, Israelnaobingli thankhamiya chi ithumwui Varivarana kaji hi mamalaihaisa. Varivarawui ning katong, chang, aja rāshungda Varivarana ithumli lead sāmida khalei, ithumli guide sāmida khalei, hi khayang atam chitharanli Varivarawui leikashi, Varivarawui mercy, awui lukhamashan, kala awui ning katong hi ithumna kathei atam chitharanli ning lumthurhai. Deuteronomy chapter 7 wui verse 9 li hithāda hānga, chang, "Know therefore that the Lord your God is God," jite. "He is faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandment." Varivarali leikashiyabing, Varivarana leikashiyabing, awui commandment hailaga awui mikahaiya shiyan chikan chi mayonlaga ringda khaleiyabing, Varivara hiva Varivara sāthuihaokida, ava ning katonga Varivarana jite. Ava awui covenant of love chi haiya jite. Ithumwui Varivara china. Chiwui vang eina ningtonglāk eina Varivarana aja rāshungda awui ning katong chiwui alung chili ithumli leishimida thanrāmi kahai hi ajana matangmara ja. Hiva ana kahāng thāda thot thotli ana ithumli chithāda mayonmira, chithāda leishimira. Chithāda ningtonglāk eina ithumli thānmira kaji hi mamalai ngasakngaimana. Kala Lamentation wui chapter 3 wui verse 22, 23 chili kahāng chila mamalai ngasakngaimana chang. Varivara hiva leikashiya Varivarana jida, chiwui vang eina ningtonglāk eina leishihaokida, awui leikashi chiva matanglākmana jida. Kala awui mercies, awui lukhamashan chiva katang mavaimana jida. Never comes to an end jida. Ngathor kachida chi tharshonna jida. Awui lukhamashan chi tharshonna jida. Aja rāshungda, Varivarawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, chang, awui ningkatong chiwui alung chili, ana ithumli hithāda thānrāmi. Aruila, ithumna Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashan, kala awui ningkatong chiwui alungli, ithumna ali kahāng nganāda kazat atam chitharanli, Varivarana ithumli thānvāmiluishitra. Mikumo akha sāda phaningvālaga, ya, kathāni khala changda maphaningsa masāpai, phaninga. Chang, akhama khi rāshokra, khanaothang khi rāshokra, aya, ajakumva hithā, aja next year va, o chithā, ithum mikumo sāda kachungkha phaningvāra. Kha ithumli ninglumpailāk kahaiya, Varivarawui tuina tuingashit kasā chi, Varivarava ningkatonga Varivara ko. Chiwui vang eina, ithumli 75 years Varivarana awui lukhamashan, awui leikashi, ningkatong chiwui alungli thānrāmi kahai chithāda, aruila zatvāki kaji chili Varivarana thānmira, Varivarana tharzatmira kaji hi Varivarawui tuingashitna. Aja, ithumbing, matailāk eina Varivarana chaka ningtonglāk eina, awui covenant chi mamalailākla, awui miyurbing ithumbingli thānrāmi, chang, awui nao sāngasaklaga ana thānrāmi. Kha, khananglāk kahaiya chiva khikhala jihaiakha, ithumbing hi Varivarawui mi sāra da, Varivara iwui huikhami akhava sāmilu da ithumna kapangkhui kahai hi, kala Varivarawui kahāng ithum manganārarmana chang. Manganāmana, ithum kahāng manganāmana. Covenant li zangkahaiya kahāng nganāra kho kaji chi, shiyan chikan ina mikahaiya commandment bing hi mayonra kho kaji ithum mamayonrarthuwa chang. Varivarana ningtonglāk eina ava mayonrālaga thānmi yangmisai chilala, aja ithumbing mamayonrarmana. Ithumva Varivarali kahāng manganālākmana. Ithum Varivarali ngakaishishonna chang. Ithumwui sākhangai, ithumwui vākhangai, shaikhangai, mangkhangai, ithumwui desire chili ithum zatthuihaowa chang. Ithumwui kaphaning chili zatthuihaowa. Varivarawui ningyāng khaunga mirin chi ithum maringrarmana. Ithum selfish sālākhaowa chang. Iwui vang, iwui vang kaji chi Varivarali yangkālaga, Varivarana iwui kahāng nganāra kho kajipa chi ithum manganārarthumada. Chiwui vang eina aja ithum kachungkha khonzarda lei chang. Marakhali phaninglaga wukhananglāka. Ithum Varivarana maningyāng khaunga mirin chili kharing chiwui vang eina aja ithum chara katāwui mirinli ringda leida. Chokchailāk kahaiya mirin chili ithum ringda lei. Family kachivali angathor ishiwui speaker nala kachungkha hānghaira chang. Varivarawui family ithum masemkārarthura. Khiwui vang eina? Varivara chili mahāngkasang chiwui vang eina. Varivarawui pāngmayā chili na i machikatrarthuwa. Family chi machikatrarthuwa chang. Aja yaron ngalā sāda kachungkha mithit mamathāla, kala mirinwui kharing kharakwui apongli shanaobingla kachichāwui phasā yorzāda khalei atam chili langmeikharda mayarnaobingla, aruiva ngalānaobingla zanglaga, mashai khangayi, makap khangayi, kachungkha ithumva kapda lei, shaida lei, mangda lei. Chiwui vang eina ithumwui mirin hi Varivarawui ningyāng khaunga mirin maringrarmana. Nganuichom, nganuichom eina kachungkha pida kahai, katonga hi theilaga wukhananglāka. Khiwui vang eina khala da khayang atam chitharanli, ithumbing hi Varivarawui kahāng manganāmana. Varivarawui tui hi ithum maphāngaimana chang. Varivarāwui na hi sālu da ithumli mikahai hi masāngaimana. Nala ila ngakaishingaihao. Nawui kaphaningli zatngaihao. Chiwui vang eina aja ithum Vareshina da pamda khaleiya, matailāk eina ithumwui Vareshiwui apam kathā chili ngaheo yangakha marakali wuk khananglāk kaji dala.